kan thlang ṭhan thiam rua lo ti. Zei si poah ah hmailei ah Bawipa nih a ṭha ti ahcun bus hlanpiak kan i tim ko hna. Le Bible Conference timi hi biatak tein pianthar hnu i thlarau lei ṭhannak ah a biapimi ra tuah tawnmi a si. Kan pale nih an ti tawnmi cu Bible conference hi a pehpeh in voi li na kai ahcun na tlu ti lai lo an rak timi si. Hlan lio kan pale nih khan Bible conference piangthar ciami Pathian dawtnak thei ciami nih zei Pathian bia lei dah kan purh lai i zeitindah kar kan hlanpi lai timi kha a biapimi a si. Saya Silva nih ila kan pastor nih Bible conference tu hi voi hnihnak te a voi hnihnak nikum ah kan thawk i a voi hnihnak tukum tuah ding si i nangmah na si lai a rak ka ti bak ah khin ka thinlung ah a hmun dingmi thei tampi va tlai u timi hi a ra chuak colh. Jesuh nih a chimmi bak a si. Jesuh nih a hmun dingmi thei tampi nan va tlai lai a ti i mi tampi nih kan pianthar ko nain Pathian dawtnak kan theih ko nain kan nun, kan caan, kan tuahsernak, kan zeizong vialte ah a hmun dingmi pakhat hmanh kan tlai lo. A tlau ding, a dihzau ding, cu lawng te kan, kan tlai. Tahchunhnak ah, Gandhi nih a tuahmi kha cu vawlei a rawk hlan tiang kha cu a hmun ko lai. Buchu Aung San nih thil ṭha tuahmi kha cu vawlei a hmunh chung paoh cu a hmun ve ko men lai. Martin Luther King Jr. nih a rak tuahmi thil ṭha kha cu vawlei a hmunh tiang cu a hmun ko lai nain nihin ah Jesuh nih a chimmi bia a hmun ding thei tlai u a timi cu vawlei a hmunh tiang lawng si lo zungzal tiang a hmun ding tlai ding kha a si. Hallelujah. Cucaah cun hi Khrihfa mi hna nih hi vawlei a hmun lomi ram ah hin a dihzau dingmi ram ah hin a hmun dingmi caah a yin hi kan saih khawh caan a si. A hmun lomi ram ah cucaah cun Khrihfa kan van ṭhatnak le Khrihfa kan i hlawknak cu hi vawlei a hmun lomi ram ah hin a hmunmi a yin hi saihnak caan kan neih lio te a si caah tutan ah hin cu a hmun dingmi caah cun tampi a yin saih dingah kan sawm hna. Tuzan hi pepa pakhat kan pek hna, thaizan pepa pakhat kan pek ṭhan hna lai, zarhpi zan pepa pakhat kan pek ṭhan hna lai. Voikhat te ah pek dih cu ka duh lo. A dongh tiang kaimi lawng nih pepa tling te nan hmu lai. Eh, tuzan pepa ngah lomi kan um maw? Pepa kha hlei ti maw? Eh, a hlei ti lo ti. A dil ca maw? Poi lo. A tlawm deuh kan rak tuah sual rua. Pahra hrawng lawng thaizing cu pahnihnak kha tam deuh kan rak tuah lai cun thaizan ah a rami zong an um lai thaizan a rami ca zong ah khan tam deuh in kan rak tuah lai mu. Le thi lo he ve he sungkai BC le an ra kho lo ahcun kan ti za le ti hrawng lawng kan tuah i Pathian tha zakhat reng lo pi kan rak kai ti nak si. Le caan ahcun camping crusade lawng khi kan duh cu ti. Camping crusade cu kan uar ngai nain biatak te i Jesuh nih nun cawmkengnak ding caah a kan timhlamh piakmi Bible cawnnak hna kan tuah tikah hin kan huam lo cu. A taktak ngaingai ahcun thlarau lei kan ṭhannak taktak tutan ah a biapi ngai lai tiah ka ruah. Kha Johan 15 16 ah Jesuh a chimmi bia ka lakmi si. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna i a hmun ding thei kha tampi va tlai, va tlai tuah u tiah kan fial hna. Cucaah Ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih an pek hna lai. Mah tiang kha kan kal lai. Zeiruang ah Jesuh min in kan halmi kan ngah tawn lo? Zeiruang ah dah kan ngah lo? Cucu a donghnak zan ah kan chim te ding si te lai. Amah nih pe kan kam cu ka min in nan halmi paoh ka Pa nih an pek hna lai a ti. Ziah Jesuh hi lihbia kan chimter lengmang. So maw? Zei ruang ah dah Jesuh cu lihbia chimtu ah ai cang ti ahcun nangmah ruang ah a si. Jesuh nih lihbia chim lo. A nangmah le keimah kan um, kan thut, kan dir a hmaan lo caah Jesuh khi min sawsawh lawng kan ben i zeihmanh kan nunnak ah a ra lo. Ke a thlampi in chikkhat te ka vun rel hmanh lai. Israel mi pawl rian a ṭuan khomi paoh Babylon sal ah mithong tampi an kalpi hna nain voi thum bak an kalpi hna cu rian ṭuan khomi paohpaoh atu Kawlram ah hin kum 18 le 30 le kum nga karlak cu tlaih dih si. Duh zong duh lo zong ah ṭinṭan pek. Le tangka neimi nih ting zakhat in tlanh khawh. Tuan ah khan cun ting 20 in a ngah. Tlawmpal ah ting 30 rak kai. Tlawmpal ah ting 50 a rak kai. Tlawmpal ah ting 80 a rak kai i atu hi ting zakhat atu ka rat lai khi cu ting zakhat zong ngah ti lo ting za le ting 20 khakha va tlanhnak ding ah khan a pawinak pakhat cu nihin ah keimah an ka tlaih ting zakhat in an ka tlanh kha ting zakhat a liam cang timi a hmat a ta le hmat zeihmanh um lo thaizing ah an ka tlaih ṭhan kho. Zeihmanh lehmat um sehlaw ai ning cu. Atu cu lehmat zong um lo. Nizan pe nan ka tlaih cang cu a ngah lo. Kan hnu zarh kha ting zakhat kan dih cang eh a ngah lo. Tlaih ṭhan voi hnih tlaih a tong i ting zahnih a dihmi zong an um. An fale cio cu zei kan ti lai hramhram in meithal tlaih tlaih kha cu an duh ve lo caah mu cun ṭanhmi lawng zong a si lo tikah Le rianṭuan khomi paohpaoh ti a si. Rianṭuan khomi paohpaoh an kal i kha biahalnak ra cang. Zeiruang ah dah Daniel le Sadrak le Mesak le Abednego lawng an min a langh? Ziah an kalpimi cu tingkhat le ti a si lo maw? Zeiruang ah dah a dang pawl an min a lang lo? Kha an kalpimi vialte lakah zeiruang ah dah anmah min lawng a lang? Pahra tal lang lo, 50 tal a lang lo. Nihin tiang an min chimh dai lo in Sadrak, Mesak, Abednego, Daniel cu a hmun zungzal. A dang pawl cu an min zong a lang lo hlei ah chimh bal zong an si hna lo. An lo cang i an hmun ti lo. Tuahsernak in zeihmanh an chiahtami um ti lo. Pathian bochannak lei zong in zeihmanh tahchunh awk in a kan chiahpiakmi um ti lo i a dang pawl cu an min zong a lang lo. Sihmanhsehlaw Sadrak, Mesak, Abednego ding cu nihin tiang a hmun. Jesuh nih a hmun ding thei tampi va tlai u a ti tikah hin a hmun lo ding thei a um ve ti cu a fiang ngaingaimi si. Kha a hmun ding thei tampi va tlai tuah u. Jesuh bak nih chim. Aho pawl dah a ti hna ti ahcun amah a zum i a zultu pawl kha a ti hna. Nannih nih nan ka thim lo a timi hi tlangcung cawnpiaknak i minung thong nga kha ti lo. Zeiruangah tiah cun cu minung thong nga chungah cun Jesuh a chimmi bia ngaih a duhmi zong an um. Dam duh ah a fuhmi zong an um. Rawi duh ah a fuhmi zong an um. Report pek duh ah a fuhmi zong an um. Zei khuaruahharnak dah a tuah lai tiah a fuhmi zong an um. Zeidah a kan dang lai tiah a fuhmi zong cucu Jesuh nih Baibal ah a chim dih. Nannih nih cun zeidah ei awk ka pek lai tiah nan ka zulh a ti. Nannih nih cun zei khuaruahhar dang na a tuah lai tiah nan ka zulh Johan ah khan a chim dih. Nan ka zulhmi hi pungsan ai dang cio a ti. Kha vialte minung thong nga pi kha an dihlak in Jesuh tlaihchan taktak ah zulh si lem lo in pumsa dam duh ah Tahan ah Sia David la te an la an ra i Sia David la cu Pathian nih healing power le a hmanmi si ve tikah Leipi chest ah khin a zawmi pawl a damter thluahmah thla camter an thlok a per khi a lammi an num lio ah phungki pa dam duh ah a ra kai ve i a dam ve. Phungki pa cu he tiah pulpit cungah cun ai thlok ve. Le phungki pa a rat kha dam duh ah a si. Le Jesuh a zumh maw tiah cun a zum lo. Thaizing ah teh a zulh thai lai maw? Khrihfa ai cang lai maw? Cang hlah. Dam duh ah ka ra a ti. Pumsa dam duh sawsawh ah a ra. Le cucaah cun Jesuh nih hika hin nannih nih nan ka thim lo keimah bak nih kan thim hna a timi hi kha mi vialte thong nga kha si lo. Cun ka min in nan halmi paoh nan ngah lai a timi zong hi kha vialte minung thong nga tlangcung cawnpiaknak hna Galilee tili i lawng cungah a thu i a cawnpiakmi hna pawl kha an dihlak an si lo. Cucu biapi ngaingai. Biakinn kan rat tikah hin zei timhmi dah kan nei? Cucu biapi cang. Biakinn kan rat tikah kan i timhmi zei dah a si? Thil an ka kuatmi lak duh ah maw? Hmuh bal lomi ton duh ah maw? Biakinn ah kal ahcun amah kha kan i tong lai tiah biakinn ah i ching ruangah rat maw? A ruang tampi um cio cu. Tinhmi tampi um cio cu. Sihmanhsehlaw Jesuh nih duhmi cu kha a zulmi pawl kha a cawnpiak hna, cawnpiak hna, cawnpiak hna tikah hihi cu kannih cu kan ti kho lai lo tiah an kir dih lio ah khan Jesuh nih zultu pawl kha a zoh hna i nannih teh nan kir lai lo maw tiah a hal hna. Kir ve ko u. Zei ruangah tiah cun van mana cu keimah hi ka si te te hna vun chim. An fiang kho ti lo. Hi biakinn hi ka ṭheh lai i ni thum ah ka sak lai a ti. An i fiang ti lo. A cawnpiaknak hi zeihmanh si lo tiah an kir dih. Minung fian khawh ding zong si lo tiah an kir dih lio ah khan Jesuh nih a zultu pawl cu nannih teh nan kir lai lo maw? Nan lung a dong lo maw? ti hna. Peter nih zei a ti? Zeizong vialte kan, kan kaltak i kan i zulh cang. Nangmah lo tlaih ding kan nei ti lo a ti. Hallelujah. Cu tikah cun Jesuh nih kha hnu in amah zong nih a vun pehmi kha si. Kha a si ahcun thla ka cam ka cam ka cam i kan thimmi hna nan si ti kha si ko. Nannih nih nan ka thim lo keimah nih kan thim hna caah a hmun dingmi thei nan tlai lai a ti. A hmun lomi sawksam ding zeihmanh nan tuah ti lai lo. A biapi lomi thil nan tuah ti lai lo. Peter nih cun zeizong vialte kan kaltak cang si a ti. Kha bak kha ka duhmi si a ti cang. Cu bak cu pei ka kawlmi cu a si cu. Nan lung dong lo ti dong hlah. An lung dongh dengmang tiang in Jesuh nih tuah ta hna cu. Test a si cu mu. A hneksak hna cu mu. Le kha a si ahcun Jesuh nih hi a hmun ding thei timi zong ah hin a thlam tein a langhter lengmang mi cu rungrul le carik nih an ei khawhmi hi vawlei ah hin nan chaw khong hlah u ti kha mu. A hmun zungzal dingmi tu ah khin rungrul le cari nih ei khawh lomi a rawk khawh ti lo dingmi tu ah khin khong u a ti. Kha a si ahcun a pakhatnak ah a hmun ding thei hna cuanh ning timi kan zoh ta lai. Cu a hmun ding thei hna cuanh ning ahcun number ṭih na caan kha Hebrew ka kan Bible ca ka ṭial dih mu. Moses nih cun sualnak chungah caan tawite i nuamhnak in a ti. Kha a caan hman ning kha ka lak duhmi si mu. Cu Moses nih a caan hmanmi kan lak hnuah nangmah na caan hman ning ra ve lai. Hebrew dal 11 cang 25 ka vun rel lai. Moses sual Moses kha a hung upat tikah Faro fanu i fapa siter a duh lotu kha zumhnak a si a ti. Moses hi ruat law Egypt ram ah a chuak. Egypt ti le rawl a ei, a ding. Egypt rammi hmanh si lo siangpahrang pawl nih an i hrukmi thil thuam ai hruk. Hlan ahcun an angki in zei miphun timi theih khawh a si. Rom nih zeitik hmanh ah Judah angki an i hruk lo i Judah nih zeitik hmanh ah Rom angki an i hruk ve lo. Ben Hur zaka a zohmi ah khan kan theih cio lai. Ben Hur zaka khan Ben Hur cu lawng a hmoh i bawi pakhat a khamh caah Rom pa a khamh caah Rom bawi pakhat a khamh caah Rom sinak citizenship kan pek a ti i Rom thuampi hruknak nawl a nei i Rom thuam in Jerusalem a ra than kha. Cu tikah Ben Hur nih Rom angki a ra i hruk khawh tikah khan an khuaruah a har tuk. Le cucu si. Chim duhmi cu hlan ahcun Kawlram ah khin tlawmpal te kan i thei pah. Tawngdun ci lei hna kan kal. Shaw Phyu lei te Phyu lei Hnachek khuaiua lei kan kal khi Bawngbi in khua chung kan kal i uico nih a kan bauh. A kan rem lo tuk zei ruangah tiah cun bawngbi kha a hmu bal lo. Ni tein kan kal ah khin uico nih a kan bauh lo. Bawngbi kha a ho hmanh cuka Myanmar nang ah a le paing dih ta si mu. Voi kha cu thawngtha na chim lai an ka ti. Ka hawipa nih zaangfahnak tein bawngbi nai hruk lai lo a ka ti. Bawngbi sa hni in na ra lai i pahnihnak ah phungki bantukin na ṭhut buin thawngtha na chim lai a ka ti. Ṭhut buin thawngtha chim cu siarem lo taktak. Na ṭhut buin na chim lai a ka ti. E ka ti i ka ṭhut bu cun hni cu kai ve ni thawngtha ka chim. Kha lawng ah khan ngaih an duh. Bawngbi he chawi le phet ve cu an duh lo. Le ka chim duhmi cu Hni le puan Egypt siangpahrang hnipuan khi mi sawhsawh nih hruk ngah lo anmah chan ah. Judah mi chinchin nih hruk ngah lo. Kha Egypt ram ah chuak Egypt ti le rawl ei a ding Egypt hmanh ah siangpahrang thil thuam ai hruk cun Egypt fimthiamnak vialte a cawng dih ti ṭha. Moses kha mu lamkaltu ah Egypt fimthiamnak kha siangpahrang fale pawl he hmunkhat te ah an cawngṭi dih a ti. Ni nikhat cu muisa ta a si tikah siangpahrang dirhmun cu a va si kho lem lai lo nain dirhmun ṭha cu nei hrimhrim te lai. Va um peng seh law mu. Faro fanu dirhmun in va um peng seh law dirhmun ṭha, dirhmun sang, siangpahrang i a ngia le yung hrawnghrang, ralbawi maw zei maw ya cun mi kip nih fimthiamnak Cawn a ngah lo lio ah anih cu siangpahrang fale he fimthiamnak a cawng ve a ti. Kha vialte kha Egypt ah a chuak i Egypt ti le rawl a ding ei i Egypt thim thuam hruk i Egypt fimthiamnak a cawng ko nain zeitik hmanh ah Egypt ram ka si a ti bal lo. Zeitik hmanh ah Egypt rammi ka si a ti bal lo. Hi vawlei ah kan chuak, hi vawlei ti le rawl kan ei, hi vawlei fimthiamnak kan cawng, hi vawlei hnipuan kan hruk nain hi lei rammi kan si lo. Cucu Moses nih zeitindah a hmuh a theih kan ti si ahcun zumhnak in a hmuh. Zumhnak in a theih caah kha vialte a sangmi dirhmun kha a hlawt ngamnak cu a zumhnak a si. Dirhmun ṭha nei te dingmi si, hmun sang a nei te dingmi si ko nain kha vialte hi a hmun lo dingmi si ti a thei caah a kaltak. A caan ka chim duhmi si sualnak chung i a ti caan tawite i nuamhnak in na caan hman ning ka timi kha makha si. Sualnak chung i caan tawite i nuamhnak in Zei a ti? Pathian mi hna he hmunkhat te ah sifah in ai thim deuh. Hallelujah. Pathian mi hna he sifah in ai thim deuh. Kha a si ahcun na caan Pathian bia Baibal nih maw na caan a lak deuh fung nih dah? Zarhpi zan ah khan mino pum ah thawngṭha ka chim i a bik in ka chimmi cu zeidah si ti ahcun Timote chung i Demas cu hi vawlei he an i duh caah a kan zamtak timi kong kha ka chim. Mino tlangval pa te Demas cu a ti. Tuan ah khan cun a zulh ko hna. Tuan ah khan cun Pathian a zumh ko. Tuan ah khan cun an kalnak ah a kal ve ko nain hi vawlei he fak tuk in an i duh caah Demas nih cun a kan kaltak ee a ti. Cucu nihin ah cu Baibal cacang cu zeitin kan i fiang lai ti ahcun anih cu fung he an i duh caah a ra i pum lo timi he ai lo. A fiang ma? Baibal ca cu mati khan nan rel lai cu. Anih cu fung he an i duh caah, Facebook he an i duh caah, TikTok he an i duh caah pumnak ah a ra lo timi he ai lo. Demas cu hi vawlei he an i duh caah, zu he an i duh caah anih cu a ra i pum lo timi he ai lo ko. Anih cu Pathian nakin vawlei a tlaihchan deuh caah pumnak ah a ra lo timi he ai lo ko. Le cucaah cun Moses nih cun a caan kha Egypt ram muihnak ram Baibal nih Egypt ram a langhtermi cu muihnak ram, sualnak ram, pumsa duhnak ram ti kha a langhtermi a si caah Moses nih kha muihnak ram ah caan hman, muihnak ram ah cawlcangh, muihnak ram ah rianṭuan kha a hmun lomi a si a ti caah hi vawlei caan a neihmi chungte ah hin a hmun zungzalmi tu kha ai thim i Egypt a chuahtak. Tuzan caan ah hin a hmun lomi thil caan tampi na pekmi kha chuahtak cang. Hallelujah. Ka phone ah hin game pakhat zong a um lo. Nan phone ah game um cio ma ka thei lo. Kei cu TikTok zong ka tuah lo. TikTok account zong ka tuah lo. Facebook belte cu live thlahnak le thawngthanhnak le hmanthiam ahcun mu tuan ah khan cun Facebook cu Satan si timi pawl zong kha Facebook in he tiah live an thlah cang i ti. Chim duh cu hmanthiam ahcun hman ding si. Nain a zei huaha lo TikTok hrawnghrang i Jisaska le mapio ta bu nga ayan yu ta re ti hrawnghrang ah hi ti a buai lengmang. Zeihmanh si lomi. Mah pawl kha nan ngai nan ngai lai a dih ko lai cu. Na thai lengmang lai, na thai lengmang lai, na thai lengmang lai, na thai lengmang i zinglei na i pathum hna na phan lai. Rianṭuan na tho kho ti lai lo, na mitku cim ti lo i zeidah cang lai? Na lu fak lai. Na mit a sen lai. Mitku voi lo ahcun thluak a thih. Cucaah cun kei cu nazi pariat it peng. Nazi pariat ka it peng lai. Ka sarih kai za ti lo, pariat bak ka it lai. Cemma i caah. Tu cu Phung nan tlaih i phung ah caan nan peknak ah hin pakhat te ka chim ta lai mu. US ah amah zong atu hi rak zoh seh law ka duh. Kan naupa pakhat kan naupa ti tikah kanmah chungkhat deuh si ko ka ti lai. Ka unu fapa Asalo ka unu fanu Sisi Iang kan timi um. Sisi Iang a vapa i a naupa si. Camping kan tuah. Tlangval si. High school dih cang. High school dih cang tlangval cu mu. Le ka hawipa pakhat nih khi pa khi zoh hmanh a ka ti. Ka zoh. Tha te um tu dan ngiat a ka ti. I ka ti ka ngiat. Ka zoh i amah te lawng thingkung tang hna ṭhu i Baibal ca rel. Le hawi leng an chuah ding zongah khan a ṭhu i thla a cam. Cawnnak caan a phak hlan ah khan a hmai ah ra i minung an um lo lio khan thla hna cam. Le a ka timi cu atu khi high school a dih cang fung a nei lo a ka ti. Fung nei lo a ti. Kan fanau hna holh maw holh kho rih lo fung lo in num kho ti lo ti. Fung nei rih lo a ka ti. A ka sei un sa tuk ka va kal ka nau ka ti. Fung nei rih lo an i ti a si maw ti si. Fung na neih lo ahcun Facebook khong zong na nei lo ti nei hlah. TikTok zong nei hlah, zei zong nei hlah, zei zong game zong nei, zei fung nei lo cu. Fung nei lo ahcun a dang zeihmanh nei ti lo cu kha. Zei ruangah fung na nei lo ka ti i a ka timi cu fung ka nei ahcun ka caan vialte hi fung nih a ka chuh dih lai. Baibal relnak caan vialte a ka chuh dih sual lai. Cucaah fung ka duh lo a ti. A hmun zungzal dingmi tu hi kai thim deuh lai ti ko cu. Fung nih cun a hmun lomi lawngte tadin ṭha na ngaih ahcun ṭha ko atu Nepal ah a cimmi pawl ve pawl mu a thawngpang theih cu ṭha ai. Asinain a luan tuk in kan hman cangmi zan i hman theih ti lo in mu kha kan hmanmi vialte Pathian nih a duh lo tiah kan theihmi, kan pah chihmi pawl, kan zoh chihmi pawl kha atu ah number three Moses nih a kan cawnpiakmi si. Na caan zeitin dah na hman ti kha sengkhaw hmuh pakhat a ra hi. Zeitin dah na caan na hman? High school kai cangmi fung nei rih lo. Ka uar tuk. Atu hi Bawipa nih thluachuah a pek ning cu a mak cang. Kha kong kha cu va um cang ko seh law fung a neih lomi high school voikhat cu a donghnak ah a ti ani kha sianginn kai tikah a ra ṭin tikah a nu le pa nih inn kan ṭin a tlai lai cucu kan tuah a tlai lai caah nangmah tein ra chuang chung law zei maw timi pehtlaih duh ah khan Nokia a bomi kha kan thei ma smartphone si lomi tik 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 tiah a nam dah a bomi pawl kha mah ka kha a zal ah an sanh piak. Nangmah pehtlaih lo hi cu a si kho lo. Pehtlaihnak tete nangmah zong nih kan pehtlaih duh lai an ti i Nokia ahcun zeihmanh a thlalang zong hi tia te si i game zong um lo cu. Game hmanh khi rul lawng khi um ko cu ti. Rul nih vei ei mi pawl kha a sau thluahmah mi kha oh mah lawng kha um cu game um lo smartphone si lo a phone na ma zoh na thlalang mah tia te lawng si tong duh ding zong khi um lo phone set tikah hman ding lawng si cucu lawng cu an nei le na caan Moses nih cun zei a ti Messiah ruang i nihsawhnak inn cu Egypt ram i chawhrawn vialte nak man in a sung deuh tiah a rel i cucu zeidah a si tiah hmailei a hmun zungzal dingmi tu ai ruahchan caah a si. Zohhmanh, Egypt a ram i chawhlawn vialte nakin a sung deuhmi kha a zuan hnawh. Zei he dah ai lo ti ahcun thuhmi rothil Jesuh nih tahchunhnak a chim i thuhmi rothil zeidah a si ti ahcun Reverend Dr. Samuel Ngun Ling nih Jesuh hi Singapore ah ra chuak seh law a ti. Misual ruang cu keimah khi si keimah i pe u timi khi a chim lem lai lo a ti. Singapore ah zeihmanh saipiu yi um lo i hmun um lo i inn in khat dih cang i kha nakin zeidah chim duh deuh a chim deuh lai ti ahcun keimah cu maha dah electric ka si keimah ai pe lomi cu ceu kho lai lo ti bantuk khi nifatin an hmuh tawnmi te khi a chim ko lai e a ti. Cucu a hmaan taktak tiah ka ruah. Ziah ticun Jesuh nih tahchun ah chimmi hi anmah at a um lio i an tawnmi thil in khan an i fiang ding ah a chim bantukin thuhmi rothil timi cu nai fiang ve maw? Zei ruang ah rothil a man sung taktak mi cu ram chung ah cun a va um. Sullam maw? Atu hi Jesuh nih a chimmi thuhmi rothil kan timi pungsan khi Kawlram hi kan phan dengmang, kan phan cang. Zei ruangah ti ahcun Kalaymyo kan umnak pawng ah inn pakhat hi ralkap pawl an ra i damiah an ṭaih. Shinshime pyome pasan lu chin ne an ti. Mi khan ṭaṭa an neih zongah zei bantuk thingkuang biu zongah a kong lawng phulh. Mi ma phulh bu la ti meithal in ching ko. Dihlak ong a ti i a on piak dih. Tingkul an lak an kal an hmuh. Zarhkhat a rauh bak ah cu inn cu damiah an rak ṭaih ṭhan. Cu tikah cun a naupa nih khi cunglei ralkap kha dah sah ka ti lai cu fung a chawnh manh i a rannak in motor in an ra i motor cu zan ah cun a mei cu khi hla tuk cu mu a thei colh cu mu. Cu bak ah cun motor mei a rat bak ah khan ek ore minu thwe khe ro ngaro kung pa tua ni um e ti me a ti i zeihmanh an pek hmanh hlan ah khan an zaam. A voi hnihnak cu zeihmanh an lak kho lo. Cu tikah kan ngeihmi tahchunhnak ah mu va ngei u sih law tangka, sui, ngun, seng, shuiphu, thingkuang zongah kan chiah ngam ti lo i yikhe teta zongah a salo yikhe ta ti cu mi khan teta zongah kan chiah ngam ti lo i a him lai kan timi biu maw zei maw oh mi khan teta kha him bik si ko i mi khan teta zongah kan chiah ngam ti lo. Zei ruangah an ra lai i phun pe an ti lai to piau de ti ahcun voi hra an kan beng lai mi balo lo to piau de sa ma phian nai mu mi ei sim mu ubla phun ti lai kan on lo an kan den lai i mah den i tuk i kahnak cha cun on kha hau cang cu mu. Kan nu nih Malay na kal ahcun kanmah nu farual lawng kan si cang lai caah Ka ngeihmi sui ṭhi te hi vawlei ah na ka phum piak lai a ka ti. Khoika hmanh ah ka chia ngam lai lo. Na phumnak hmun te kha na ka chimh te lai. Sui zong i tuah ngam ti hlah, ngatawn zong i tuah ngam ti hlah, hingching zong i tuah ngam ti hlah. Phoih dih si. Zeiruangah tiah cun anmah ralhrang lawng hmanh si loin kanmah pitu lila kha sui ṭhi ngan nawn nih ui ahcun minung pahnih an kal le a hngawng lei in sui ṭhi kha a tlaih i phuk viu an kal ko. Zeihmanh dawi khawh si lo. Israel mi zong hi Jesuh a rat hlan, Jesuh a um lio hrawnghrang pauan cin ah khin Rom nih Judah inn pakhat ah a lut i a zoh, a zoh, a zoh i a duhmi paoh a lak khawh. Kham khawh si lo. Zeitiang dah an zomhtlaih hna tiah cun Judah nungak pakhat kha Rom tlangval nih a tlaihhrem khawh a duh ahcun. Bank a ngah lo, thong a ngah lo, thongthlak a ngah lo. Zeiruangah Rome citizen a si ahcun kutthlak a ngah lo. Cucaah cun Paul kha Rome citizenship a nei i an hrem hnuah Rome citizenship ka nei a ti tikah ngaihthiam an hal. Zaangfahnak te rak kan ngaithiam. Thong rak kan thla hlah. Rome na si kan thei lo. Hebrew ah pei kan i ruah peng ko cu ti. Hebrew mi zong ka si. Rome zei ruangah Rome citizenship aa tlaih khawh ti ahcun Paul a pa hi thil ṭhit a thiam tuk i Rome ralbawipa thil tei angki dawh tak in a ṭhit piak i cu Rome ralbawipa nih ai lawm tuk i kha laksawng ah nangmah le na chungkhar hi Rome nanganta sinak kan pek hna a ti i cuticun Paul zong a pa zong an chungkhar dihlak in Rome citizenship an nei cu. Le cucaah cun khiti an zawmtlaih hna atu kan dirhmun bantuk cu si an duhmi paoh an zoh an zoh an lak khawh tikah an ngeihmi sui ngun mansung hi lo ah an va thuh. Innchung ah an chia ngam lo. Vawlei ah an phum. Le inn ngeitu pa nih an ngeihmi nu le pa nih rohmi sui tlang ngun tlangpi kha ni ke nih lo ah va phum i inn a ṭin i a nupi le a chimh manh hlan ah a thi. Tahchunhnak mu. A nupi le fale khika khin kan lo dongh te ah khan ka phum kha timi a chimh manh hlan ah a thi. A thi tikah a nupi le a fale nih e suingun kan neih ma khoika dah va chiah hnga lo kaupi an kawl kho ti lo. Le cuticun lesingkan in lo kha midang kut ah an zuar an zuar lesingkan lesingkan a hnu ah cun saying ha pakhat nih lo a thuang mi ahcun the in kan vun ti lai cu a vun kalh nga i thuhmi rothil an chiahnak an theih ti lo kha a vun hmuh. Jesuh tahchun a chim cu kha si. A vun hmuh tikah sui tlang ngun tlangpi a si tikah a man a sung tuk ti kha a theih i a khuh ṭhan. Jesuh nih ti kha thuhmi rothil ah khan mi pakhat nih lo ah a kal i thuhmi rothil a hmuh tikah a khuh ta ṭhan i cun lo ngeitu sinah a va kal i zeizat dah na hauh lai? Ting 400 man a si ahcun na duh cun ting 500 kan pek lai. A sah ma ṭan. Ting 500 zong kan pek ko lai a ti tikah ah cu tluk na ka pek ding sen ka sian ko ti i a cawk. Zei ruang ah dah cuti a ngamh ti ahcun a chung i man sungpi kha a theih caah a si ti. Moses zong nih a theihmi cu mah cucu si. Egypt ram i hranchaw vialte nakin Bawipa rian kha a hmun zungzalmi van tiang kai kaipi khawh dingmi si ti caah a zuan hnawhmi si. Nang na zuan hnawhmi na ca na pekmi vialte hi teh a hmunmi si maw? Na tuak hau. Moses nih cun Egypt ram i neya ṭha hmunhma ṭha le chawhrawn vialte kha a ui lo. Nihin ah Khrihfami tampi hmunhma Kawlram ah a tei hmanh kan tei rih lo hmunhma kan nau le pawl ei awk hmanh zeihmanh an nei lo lio ah Rengkun na tai khan i cawk cang ti bantuk Kawlmi siseh law eh annih cu an i ruahchanmi hi vawlei lawng si i an mawh lo kan ti lai. Zei ruangah Khrihfa mi nih cuti cu kan um? Minung hlai nih ruahnak petu ah rak au seh law ka kal kho men. Cu dirhmun dawh kan phan cu. Zei ruangah kan paw kan zuar? Kawl nih tamo te ah wan ta thua timi kha kan paw khimnak ding lawng kha kan ruah i a hmun ning le a hmun lo ding kan tuak lo. Cucaah tu zan caan ah hin na caan hman ning hi a hmunmi lei ah ṭhial khawh i zuam cang dawt. Cacu biapi ngaingaimi pakhatnak na caan hman ning. Um sawhsawh, ṭhut sawhsawh si ti loin. Hika ka pa hi ka duh ngaimi cu a pawng kan ṭhut paoh ah Pathian bia lawng a kan ruahpi. Khakha a hmun dingmi si cu a dang a kan ruahpi lo. Cen nih ka pu zong khi a dang kong kan chim ahcun a ṭhu huam lem lo. A lu khi aa kheuh i khat le khat le a zoh i Pa Cem nih mai ka va kau ca a ti i Pathian kong kaa khat te vun chim cu rawl ei thei ti lo. Mei a alh cang a ka ti. A hmun zungzal dingmi thil na ban ah hin na pumsa nih a herhmi a hmun lomi zong hi Bawipa nih an chap ko lai. Phang hrimhrim hlah. Cucu Jesuh nih a kan kamh chihmi si ve. Pathian nih ka pa nih zeidah tuah hna seh ti a duh timi kha kawl hmasa u law a dang zong an chap hna lai ti. Hi ka zong ah pei nan nih nih nan ka thim lo keimah nih kan thim hna. Ka pa ka min in nan halmi paoh ka pa nih an tuahpiak hna lai ti ko cu. Cucaah cun pakhatnak ah na caan. A pahnihnak ah na rian kha rian cu ṭuan ding si, ṭuan hlah u ka ti lo, rian ṭuan bak ding. Kha Baibal ca chung i rian ṭuan ning kong kan zoh. Nikhat ah nazi 24 a um i hi chungah hin Pathian nih Dinhnak caan pumsa nih a herhmi zan a kan pek i nazi pariat kan it ti ko usih. A tangmi nazi 16 ah hin a hmun dingmi caah na caan zeizat dah na pek? Tuzan ah naa ṭinpi ding ka duhmi mah cu si. Baibal carelnak zei caan dah na pek? Thlacamnak zei caan dah na pek? Thangṭhatnak zei caan dah na pek? Tutan hi Khrihfabu nih nan ka dawt i hotel ah nan ka umter i thla hnih chung cu hotel ah um ko nan ka ti i ka ka nuam ning ka siarem ning thlacamnak caan ka lakmi hotel chungah cu hohmanh ka thei ti lo keimah lawng na ka lam cu Pathian ka thangṭhat ka lam i a caan ah cun thlalang ka zoh i ka ning a zak ka lammi kha thlalang ah ka vun i hmu i ka ning rak zak Caan Baibal relnak caan, thlacamnak caan, thangṭhatnak caan, zei caan na lak? Pathian nih an hal dingmi cu kha a hmunmi lawng an hal lai. A hmun lo dingmi an hal lai lo. Cucaah cun a hmun dingmi caan na lak ding ah hin tuzaan ah biakhiahnak tuah law ka duh. A tlawm bik zei can tal ka lak lai na ti lai i a hnu ah cun na ka a thaw lai i minute 30 hmanh an daih ti lai lo. Amah tein a rak sau thluahmah ko lai. An thawt thluahmah lai. Na rel lai i ka ngol lai na ti can ah khan na ngol khawh lo caan a um lai. Cutin cun dakaw Pathian he hawikomhnak caan a hmun zungzal dingmi a jin hi saih kan hau cu. Cuti na caan a hmun dingmi ah Na pek ah khan Bawipa nih caan tampi an pek ve lai. Bawipa nih caan an pek duhmi na si ahhin cun zeihmanh phang ding um ti lo. Min Aung Hlaing nih caan kan pek lai ka ti seh law hmanh kai nuam tuk lai cu. Ko lo mei. Min Aung Hlaing nih caan kan pek lai ka ti seh law kai nuam ngai men lai. Donald Trump nih caan kan pek lai na duhmi na chim lai ka ti seh law zeitluk dah kaa lawm lai. A keimah te hna Donald Trump nih zeitindah a ka theih hnga aw ka ti lai i kan i lawmh khawh lai ding ni khi a mak. Atu cu Donald Trump cu chim lo van le vawlei sertu Pathian nih caan pek an duh. Cucu zeitik ah dah an pek te cu nangmah nih na pek ah khan tam deuh pek an duh ve. Nazi pakhat na pek ahcun pahnih pek an duh cu. Na pek lo hmanh ah hi tluk caan an pek cang hi. Si ko lo maw? Na pek lomi hmanh ah hi tluk caan an pek cang i na pek lomi hmanh ah hi tluk hlawhtlinnak na hmuh cang i na pek lomi hmanh ah hi tluk hin na tlam a tlin cang si ahcun Bawipa hi caan pe law zeitluk na hlawhtlinnak na hmuh chinchin lai. Thlarau ram ah siseh pumsa nun hrimhrim zong ah Bawipa nih thluachuah an hrawmh lai. Thluachuah phurtu ah Bawipa nih an hman lai. Thluachuah cotu sawsawh hi cu zumtu dirhmun lawng si ah thluachuah phurtu dirhmun cu zultu dirhmun si cang. Cucaah cun Bawipa nih Joseph bantuk in Joseph ruangah Joseph thawngin Egypt mi vialte thluachuah an hmuh dih ti bantukin Joseph thawngin Thluachuah an hmuh caah thluachuah phurtu a si bantukin nangmah zong thluachuah phurtu dingah Bawipa nih an duh ve caah na rian kan kal lai. Kha nizan nizan kha vei ah kan kal Sungkai BC ah ṭhutpinak te donghnak kan va nei i cu ahcun kam atu atu kan chairman thar kan ti lai cu thaizing kip tu ah samnak te zong kan nei lai i a ka timi cu hlei kan kainak pawl kha koya ti lawng te si i khah tlangrian tho si kan ti kan dihlak in koya ti kan ṭawl dih a ti. Cucu thil ṭha ngaingai si cu mu. Pawngkam nih kan koya ti khan kan rem ti lo cu. Singapore zong ah miu City Hall kan timi ah khin Kawlram dawr lawng te Kawr dawr lawng te si i City Hall ah cun City Hall i zunzunnak le pawngkarnak kan va kal ahcun zoh a chia tuk. Singapore kha tluk a thiangmi kha mu. A dang kan kalnak paoh ah hin Engtai cu khan zunzunnak te pawl ah hin rawl hmanh ei ding phun khin a um. Catluk in a thiang i a hmui. Sihmanhsehlaw City Hall i Kawlram lawng Kawl dawr atu Kawtaraya bantuk khi Kawl dawr khi in dot li dot nga khi Kawl sai lawng te a ca zong Kawl ca hla zong Kawl hla an phuan ni ka ti khan City Hall um ve cu. Cu City Hall Kawlram mi umnak cu Singapore ah a hnawm biknak a si. Singapore ram chung ah. Zeitindah thluachuah phurtu cu kan si khawh lai? Hnahnawh petu pe kan si cu. Si ko lo mei? Cucaah hika kan umnak ram ah hin kan tuahsernak, kan rian, kan cawlcangh ning hna hi thluachuah phurtu sining kha a kan duhpiakmi a si. Cucu si loin hi Kawlram mi Laimi hi hna nan hnawk ti ahcun nihin zong kan ceih lengmang. Ah, Malaysia hi an ṭha tuk hringhran eh. Kalaymyo ah khin Tamu hrawnghrang i ka te pawl ve pawl an rat ah khin kan rem hna lo khi mu. Kan nautat hna, chai in kan chai hna, a phuai lai in kan vuak hna ti bantuk si cu. Ka te te pawl, Kuki te pawl hna kan rem hna lo cu. Kan zia chiat ning. Malaysia an ṭhat ning hi zoh tuah u. Na duh paoh in na au, na khuang zu, na ri lam ah na it. Hi tuan kan ngaithiam le hi ti. Le ka chim duhmi cu kanmah nih thawk u sih. Hallelujah. Kan rianṭuannak kha rian vei kan zoh ṭhan lai Baibal ca. Genesis 31 40 relnak 40 mu. Genesis 31 relnak 40. Chun ah nilin voi tampi ka inn i zan ah khuasik voi tampi ka in. Kaa hngilh khawh lo caan voi tampi a um. Cuticun na sinah kum 20 ka um chung kha a si zungzal ko. Kha ka chim duhmi cu zeidah si tiah cun Jakob hi saying hna si. A pu Laban rianṭuan piaktu a si i tuu le meheh le a cawngh tikah hin a pu Laban nih tuu le meheh a neihmi a tam tuk caah ram chungah va riah hnawh i ram chungah thlam va sak i ram chungah va um i a kumkum in khua lei hmanh rat lo in cuticun a pu Laban caah rian a ṭuan piak. Laban nih cun a um hnawh maw tiah cun um hnawh lo. Saying hnga tukhaltu, mekhaltu sasawh te kha a si i hika ah Jakob nih a langhtermi cu na rian kan ṭuan piak tikah hin a ti, a chawng ka khu lo a ti. Fiang ma? A chawng ka khu lo. Tahchunhnak ah Chun ni linh lio ah hin thingkung daihnem te ah i hngilh ko ning law a ngah. Zan ah hin puan lum te i vor i meipong te ah maw lum tein it ning law a ngah. Ziah tiah cun na ka hmu lo a ti. Sihmanhsehlaw atu cu tawin ya in na rian kan ṭuan piak lo. Zumhtlak tein ka ṭuan i chun ni a linh cuahmah lio ah hin tu kha chengpalang ah tla sual lai tiah a hmai in ka dir hnawh. Ni a linh zongah ka dir ko. Ti an hmu sual lai lo ti tu cu a hmailei pe thum lawng a hmuh khawh i pe ruk kha cu a maw cang. Khua a cuan kho lo, khoika dah ti um, khoika dah ram um ti a thei lo caah tu cu a hmai in hruai peng a si. A mit ṭha lomi hi saram ah tu le rul a si. Rul zong mit ṭha lo. Le tu zong cu mit ṭha lo i cuticun a leng a hla nawn pi a hmuh khawh lo caah tukhaltu nih ti umnak ah khan hruai a si hmai ah kal. Ramhring umnak ah khan hruai a si. Ka hmai ah ka kal i ke ke i chengpalang a um ti zong a thei lo i chengpalang ah tla sual lai tiah ka dir hnawh e. A ngaingai tiah cun thingkung tang ah daihnem tang ah AACC ten ka um khawh ko. Zan ah puan i vorh i lum tein kit khawh ko nain ka tuah lo. Cakei ra sual lai, vom ra sual lai, chiantei ra sual lai a si ka ti i zan khua dei na tu ka hngah a ti. Tawin ya in rian a tuan maw? A tuan lo. A pu la bantak amah ta bantuk tein a tuan. Falam i ZTC siang kan kai lio ah thlichia nih rangvah canphio kha a vun khok dih i choih dih i pulpit tia hi a bauh. Cu tikah Siaci nih Sia Anthony Thong Hlei kha khah nangmah Falam ne khan deuh na si i lehtama fial hna law cuticun nangmah nih ciciat hna a ti. E a ti i cucu tuah ding ahcun lehtama pathum au hna. Nihsa in au hna. ZTC kan sianginn cu dot thum a si. Dot thum a si tikah khah khi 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 tuah ding si a ti i an pathum te cun an kai. Pakhat nih hluah ka philh a ti a rak ṭumi hluah a lak. A kaipi i sobul ka philh a ti sobul a rak ṭumi dot thum cu a va lak ṭhan. A va kaipi ṭhan i tung hnih pakhat te aa kaipi i a va chiah. A rak ṭum ṭhan i thirkhen ka philh a ti i pe cu ka philh a ti i pe buk e ka philh a ti kan ka ciciat hna i chun nitlak hi an in din bak lo nain lo hma kal lo a ti. An i din maw? Din hlah. An cawlcang ma cawlcang tuk. Nain nisa a si tikah an dih kho lo. Thaizing cu kai manh ti lo, ca ka chimh cang lai i zei si poah ah nanmah tein ra tuah ko u law pauhpiat siseh zeizah in nan ngamh a ti. Thong 50 in kan ngamh kha tuah u thaizing cu kei ka ra kho ti lai lo a ti i a thaizing sianginn kai sianginn cingka te ka kal ah tuan tein an ra i zal ah khin a ti phiathluah he pebuk he sobul he thirkhenh he mi pakhat nih tung hnih pathum aa kaipi ti nih sa lio ahcun pa zeizah pakhat Paupiat si ahcun a dihlak khan rit ngan van kai pi an tuah i ei hlan ah an dih ti. Ni sa siseh law chun ni tla a dih rih lai lo. Jakob he cun kan i dang tuk ai. Rian kan ṭuan tikah Atu ka nupi kha Malaysia kum ruk ra um cu mu. Times Square ah khin rian a ṭuan i boss pa nih CCTV a chiah ti a thli tein mah kha ahohmanh nih kan thei lo a ti. Le Indonesia nu le Malaysia nu le keimah ti khan kan si i Annih cu boss pa rat ahcun rianṭuan bantuk te kha an um i boss kha a hmai ah khan manh lo ngai khan an um. Boss a kal paoh ahcun an ṭhu i an tin pawl kha si an thuh. Caan caan ah an phiat, caan caan ah an ziah. Ti khan an ṭhu i an ke kha hitin an chiah. Kei cu replace ka tuah cun ka hnawt, dai tein um thiam lo. Atu kan nu hi inn zong ah si ko, rianṭuan a duh tuk, dai tein um khi a thiam lo. A chawngkhu ti bantuk khi a thinlung ah um lo. Ti te cun a tuah, a tuah, a tuah, a tuah i a donghnak ah boss pa nih cun CCTV cu a rak zoh peng hna a si lai cu. Nannih nan nannih pahnih kha ra ti hlah u ti. Amah nangmah nih minung rak ka kawlpiak. Kawlram mi a ti i Kawlram mi auh zong ah khan interview tuahtu kha amah a fial. Amah nih khin interview tuah cang hna. Cuticun nazi zuarnak dawr ah khan amah khi manager bantukin a rak hman. Le chim duhmi cu rian kan ṭuannak ah hin Kolos 3:23 ah hika zong ah ka ṭial chih hi. Rian na ṭuan tikah minung caah ti si loin Bawipa caah ka ṭuan. Inn na ṭaih zongah, pakhat na ṭawl zongah, dawr kan hngak zongah, zei bantuk thil kan tuah paoh ah khan zumh awk tlak tein kan ṭuan kha a biapi bikmi si. Ka boss hi a nguingui ṭha seh na ti ahcun nangmah na nguingui ṭha lai. Na thinlung put a biapi tuk. Na cucaah cun Jakob nih a kan cawnpiakmi cu rianṭuannak ah zumh awk tlak tein a chawngkhu loin ṭuan. Cucu Jakob a rianṭuan cu a hmun zungzal nihin tiang kan chim. Daniel a rianṭuan cu a hmun zungzal nihin tiang kan chim. Sadara Mesa Abednego an rianṭuan cu a hmun zungzal nihin tiang kan chim. Mordecai a rianṭuan cu a hmun zungzal nihin tiang kan chim. Esther a rianṭuan cu a hmun zungzal nihin tiang kan chim. Ziah a dang pawl an min chim a um lo. A hmun i nihin tiang thazaang kan i lak nihin tiang thawngṭha an kan chim peng rih. Cucaah cun na rian hi a hmunmi lei ah ṭhial ti kha a hmunmi lei ah karhlanpi nak ding ahcun na thinlung, na ruahnak, na tuahsernak. Boss um ahcun tamiu, um lo ahcun tamiu. Kawlram lei si lo i Kawlram lei siseh law cu facang phun in tahchunhnak ka chim lai i Pacang phun ah khan a lai hrawng ah cun hi caan caan hlatter te. Zeitindah hnu ah kai thonh khawh lai ti hrawnghrang in le kazin pawng lawng ah khan anmah duh caan te vun phun i a lai ah cun nauhsuk e nauhsuk khawh lim khawh kha ni zuam i paupiat pawl mu nehsa si ah cun dih ve hoi ti lo. Cucu kan sipuayi kan vun ngui a thatter deuh maw a thatter deuh lai lo. Kan si a fak deuh maw kan, kan rum deuh maw kan rum deuh hlei lo. Zumh awk tlak tein rian na ṭuanmi ah khan Pathian nih an zoh peng. Joseph zei ruangah a kong kan chim peng. Zumh awk tlak tein rian a ṭuan. A rianṭuan a ṭha tuk caah dakaw ṭhauhpuh vunci chuh tiang a phan cu thong a tlami dirhmun in. Cucaah pumsa in kan nung i rian he kan i kan i ṭhen kho lai lo. Aho paoh rian he kan i ṭhen kho lai lo, rian kan ṭuan peng lai. Kanmah pastor zong rian kan ṭuan ve lai. Le kan rian ṭuanmi tu kha phundang si i cu kan rian ahcun zumh awk tlak tein kan ṭuan kha a biapi. Tangka kan tlaih zongah zumh awk tlak tein kan tlaih biapi. Kanmah le rian cio ah khan zumh awk tlak tein ṭuan ding kha hika ah kan rian kongkau ah Jakob nih a kan chimmi si. Nikum Times Square i Lai Worship Center ka chimmi live zong an thlahmi si. Philippine ka hawipa kan um ṭinak kong kha si ka zong ah ka chim rua. Keimah nih rawl ka chuan piak peng thla hnih chung voikhat zong rawl chong duh ve lo. Engtazi chu khan zong keimah lawng nih ka ṭawl peng. Thil zong ka suk piak rih. Nain cu ka tuahmi in cun Bawipa nih cungah a ka cawi i anih cu cuti i a um maw a si ka thei lo, buai lak khawh loin a kir. Kawlram ah kan i tong pah lengmang ko. Buai a la lo. Buai lak khawh loin a kir. Le ka chim duhmi cu ṭha te i na umṭimi hawi he rian na ṭuan, rawl na chuan, inn na ṭaih, inn na phiah, thil na sukpiak, erbami na tuahpiak tikah khan zeidah a biapi bikmi a ra rih ti ahcun na thinlung keimah cu inn ka ṭaih i amah a ṭaih bal lo timi lungwa nei hlah. Keimah nih rawl ka chuan pek piak peng i anih nih a ka chuan piak bal lo timi lungwa tuat hlah. Na tuah khawhmi kha i lawmh. Na zohkhenh khawhmi kha i lawmh. Rawl na chuan piak khawhmi kha i lawmh. Engtayi cu khan tansi na tuah piak khawhmi kha i lawmh law Bawipa nih a za cang ti ahcun cung ah an choi lai. Kannih cu thil ṭha kan tuah ko bu ah kan thinlung ṭhalo nih a vun zulh tikah thluachuah kan hmuh ding tluk in kan hmu ṭhan lo. A hmun lo dingmi ah a cang ṭhan. Cucaah cun ka tuah ko timi sawsawh a dih lo. Na thinlung put a biapi tuk. Inn na ṭaih pa in a muipi he inn zong ṭaih bal lo na ti ahcun khakha cu a ra ti lo. A muipi he a chong kho duh ah a nauh cia lengmang rawl a chong duh lo ti hlah. Na hmuh ding na tuah cia tuah lo cia zeihmanh a lem lai lo. Te cucaah cun Dawtmi unau, na umṭimi hawi kha na caah a har tukmi thil a um maw? A um si ahcun i lawmh law na kut bengh cang. Bawipa nih thluachuah an pek duh caah a si. Zeitindah na hmuh lai tiah cun hihi ka vailam tah a si na ti lai na phurh lai. Na umṭi hawi a kuah cia tukmi thil a te sei ka chim thiam lai lo. Na umṭi hawi tangka thawh duh lo zong si kho. Ṭuan duh lo zong si kho. Tanhsi tuah duh lo zong a si kho. Ai fim hnawm zong a si kho. Bazar a kai bal lo zong si kho, ka chim thiam ti lo. Nain khi bantuk hi pa cu hi nu cu ka caah thil a rit ko ee na timi kha tuzan thawk in na ruahnak vun thleng law na kut bengh law i lawm cang. Bawipa nih vailamtah an chiahpiak kha lunglawm tein phorh i zuam law Bawipa nih thluachuah an pek lai. Joseph bantuk in cungah choi an duh caah a si. Lawlaw se hneksaknak a si. A lung a sau maw? A vailamtah ka pekmi a phurh kho maw? Ti kha an zoh liopi si Pathian nih. Khakha na phurh khawh bak, na thinlung nai ven khawh a si ahcun step pakhat a cungah na kai cang lai i hlawhtlinnak tampi na hmuh colh lai. Le cucaah cun a caan caan ah cun mu ah amah he um ti he um ti hi cu ka zuam ti lo tiah inn dang va i ṭhial law amah nak a sual deuhmi na tong kho men. Nai ning hlei lai lo. Zei si poah na um ṭimi kha na vailamtah ah i chiah law thla cam law ṭha tein tuahpiak ko. Zohkhenh a herhmi zohkhenh ko. Thawhpiak a herhmi zong thawhpiak ko. Bawipa nih an zoh ko. Na tuahmi vialte a hmunmi lei ah kar na hlan chung paoh cu Bawipa nih ṭuanvo an lak lai. Intertestament time timi belte cu na hngah khawh a hau. Abraham bantukin hngah khawh lo hna i Ishmael a chuak sual ding kha phan um. Pathian timing kha hngah khawh a hau. Saul bantukin Pathian timing ning in a rami sevo hngah khawh lo ahcun siangpahrang hna na kan ṭhum ṭhan ko lai cu. Pek a kan timhmi a kan pek ciami hmanh kha tang ah kan tla ṭhan lai. Le cucaah cun na rianṭuannak ah, na hawikom hna sinah, na tuahsernak ah ṭha te i i ralrin thiam le khi thil ṭha kan tuah tikah khin ti kan thinlung kan i veng lomi khi a pawi tuk. Thil ṭha na tuah bak i nai ralring ding vun zulh chihmi cu na thinlung ven ding kha a si. Ani a tuah bal lo kei ka tuah peng timi thinlung neih lo ding. Lungtho tein Jordan ti le tho hmanh sehlaw tiah tuah piak law a rauh hlan ah Bawipa nih na tuaktan khawh lomi thluachuah an chiah piakmi na co lai. Hallelujah. Kha a pathumnak kha rian kong kan i fiang cang ti. A pakhatnak cu caan si, caan. Na caan hman ning a hmun lomi ah tampi soksam ti hlah. A hmun lomi ah tampi caan pe ti hlah. A hmun lomi ah hin i nuam ti hlah. Demas bantuk in fung he i duh hlah, zu he i duh hlah, nuamhsaihnak he i duh hlah, thathutnak he i duh hlah. Demas cu hi vawlei he an i duh caah a kan zamtak e a timi kha kan si lo ding a biapi ngaingai. Cun pahnihnak cu na rian na tuahsernak timi kha si. Na chawva. Nikum ah pekchanhnak le i pekchanhnak timi kong ah hi chawva kong hi tlawmpal te ka chim cang. Rian na ṭuan i na hmuhmi lahkhah hi zu na dinnak ahcun a hmun lomi ah cang ko lai. Sihmanhsehlaw rian na ṭuan i na lahkhah te kha cheuhra cheukhat le mission rianṭuannak le mu na hlut khawh na pek khawh mi harsa caah Bawipa zanriah kan hman lio i kan chiahmi hna zongah cheuhra cheukhat pinah na ti khawh tawk na pekmi ah khan a hmunmi ah ai cang lai. Tahchunhnak ah Cen na thlacam kan vak i kan fale caah camping tuahnak ding na hlut na zeizat na hlut khawh lai tiah inn khat hnu inn khat thlacam vah si. Inn khat cu thong hra kan pek. Fa le thlarau ram ca i camping tuahnak ding ca 10,000. Kanmah dih ah hlan lio ah si mu ana ting hlan covid hlan pi ah zei me cia dah si kha pathui me cia va ti ko si pathui me cia in picnic kal kan i tim i nu le pa sin ah bawmhnak fan kan i hal kan i hal hna zeizat dah nan pek khawh lai a fapa le picnic kalnak ah tingkhat a pek nuamhsaihnak ah mu by the rivers of Babylon lamnak ah tingkhat a pek camping tuahnak ah 10,000 a pek thleidan thiam ma a fapa a thlarau nun zungzal a hmun dingmi caah cun 10,000 a pek i pio puaisa kalnak ding ah cun tingkhat a pek. Kanmah luh hmasa lo in kha picnic kalmi pawl lut hmasa hna sehlaw ka theihthiam e tingkhat a pek cang i a nei ti lo cuteh ka ti lai. Salo, anmah hlan ah kanmah kan lut hmasa. Kanmah kan lut kan chuah tlawmpal ah anmah an lutmi si. Na chawva zeitindah na hman? Khoika ah dah na hman? Mitlangtu tuahnak ah na hman dih. A hmun lai lo hi vawlei ah kir lai. Voikhat cu kan nu nih anih khi a mitlang hihi keimah bantukin ṭha lo cu keimah cu ṭha tuk cu hi nak ngai anih kha a lang lo pante a nak sasai lo mitlang tu kai tuah ve lai a ka ti. Aw si maw zeizah ka ti i a tu le a sit in um a ka ti. A tu le sit tikah a ṭhami, a ṭha deuhmi, a ṭha bikmi tiin aman ai khat lo a ti. A ṭha bikmi cu zeizah si ka ti. Khat lei ting hnih a ti. Khat lei ting hnih ting li lo bak si. Kha cahlun chungah tattoo nan i thu lai lo ti kha um kha mu. Tattoo nan i thu lai lo timi te kha Baibal ca kha ka rel piak i mittangtu hi tattoo si. So lo me tattoo suaimi dawh si cu le tattoo ai thu ciami kha piah ta na lo mu nanmah kan suaimi si lo ai tuahmi pawl zong a piah ta na lo i tuah ko u nan theih hlan ah nan i tuahmi piah ta na lo nan theih hlan nan i tuahmi ṭha ko ṭha ko kei cu evangelist ka si lo cu Ka kha rel piak i cun pahnihnak ah nangmah cu pastor nupi na si. A pathumnak ah ka timi cu keimah nih kan duh. Ka lungdong bal lo nihin tiang kan duh peng. Ka caah nai dawh i nai za. Na mittlang te langh lo zongah kan duh ka ti ko mi ah hin aho pa nih dah rak ka zoh rih seh ti na duh? Ziah keimah nih kan duh sa lo maw? Aho pa, aho tlangval nih dah rak ka ro, rak ka zoh rih seh ti na duh? Keimah nih kan duh za lo maw? Ka ti hi a chet pathum bakin um ṭhan seh a ti. Kha a za tawk cu i tuah ko u tiah ta na lo maw thil zong kan i hruk ko si teh si ko lo maw a ṭhami te kan i hruk ko nazi zong ṭha nan timi pat ko u a za tawk i ṭamh ko u tiah ta na hrimhrim lo Ka chim duhmi cu na chawva hmanmi kha a si ka chim duh deuhmi mu. Balance tuah lo in a hmun lomi ah tampi tuah i a hmun dingmi ah na chuah ti tung lo ahcun a hmaan ti lo mah kha ka chim duhmi si. Kha hmun lomi ah tampi a jin hi sai wan ngui le thuan ngui zong i keih lo. Leiba in i tuah lengmang. Hngah lo cu. Family kan neih ahcun kan neih ning in vungoi thangoi kan fale an herhmi thil le ri phunphun a um. Cu lio i pastor thil a ram tukmi hna an um cu. Ko lo me. Brand popo cawk khawh i zuam. Kei cu brand zong ka thei lo, rent lo zong ka thei lo. Nizan ti ni kha Saya Silva nih zan ihnak bawngbi kan cawkpiak lai a ka ti i 80 a si. A tam tuk, a tam tuk ee. Zan ihnak 80 pek cu Kawlram tangka in ka tuak cu thong 80 si cu mu. Thong 80 in zan ihnak Kawlram ahcun zan ihnak bawngbi cu thong hra. Ṭha tuk cang. Thong ruk man um. Thong riat thong hra ma zan ihnak ṭha tuk cang. Thong 80 a tam tuk ka ti. A si lo, a hruk nuam tuk, a nian te si ti. Ma cu zan ihnak 80 pe cu Kawlram in ka tuak lengmang. Kawlram in nan rat ka cu nan tuak ve ko lai. Kawlram in thong 80 si cu mu. Ce angki le 70 si thong 70 si hoi. Zan ihnak lawng ting khat le cheu cu si kho lo cu. Ka siarem lo cu. Ka chim duhmi cu mu. Kha kan thil kan chawva kan hmanmi phaisa kan hmanmi hi A hmun zungzalmi lei ah khin a tam deuh a yin hi na sei ah khin Bawipa nih thluachuah an pek chinchin lai. A hmun lomi ah hin tam tuk kan seihmi hi a lan thai. A hmunmi ah a yin hin seihmi cu a ra than. Cun a hmun cu teh, a hmun lomi cu dih cu teh. A hmunmi cu a ra ṭhan cu, a yin saih dawh si cu. A hmun lomi cu a dih cang cu, a yin a saih ti lo cu. Kha siahcun tuzan hi a hmun ding thei cuanh ning Cun thaizan lei ah khan a hmun ding thei zeitindah kan tlai khawh lai timi zong kha atu cu a hmun dingmi cu zeidah si? A hmunmi thei cu zeidah si? A hmun lomi thei teh zeidah si timi kha Baibal bak lawng tein kan zoh lai i zeitindah kan tlai khawh lai timi kha a biapi tuk. Kan tlai hnu ah tinhpiakmi tiang zeitindah kan co khawh lai ti kha zarhpi zan ah kan zoh ṭhan te lai i zan khat ah hi nazi pahnih dengmang si te hihi za chung seh law thaizan ah kan pe ṭhan te lai. Cun thaizan ah pepa pakhat kan pek ṭhan hna lai i duhsah duhsah tein tam deuh ka chimmi kha kan nun ah rak kan chiah seh, fiang deuh seh. Zeitindah a hmun Jesuh a chimmi biafang vialte hna ah hin zumtu kan caah cun a hmun zungzal ding theitlai ding hi a biapimi biafang pakhat ah ka hmuhmi si kei cu. Biapi tuk. A tuan deuh ahcun hi nan nih nan ka thim lo, keimah nih kan thim na, a hmun zungzal ding thei kha va tlai u. Zeidah si na ruat lem lai ka zum lo. Sihmanhsehlaw tuzan cu ṭha tein an ruahter cang lai. A hmun zungzal dingmi thei cu zeitindah kan tlai lai timi tiang le cu thei tlai ahcun zeidah a kan tinhpiakmi a um timi tiang kha chim khawh kan i zuam te lai. Praise and worship hruaitu kha kan vun sawm ṭhan hna lai i praise and worship kan sa hnu ah keimah thluachuah peknak in kan donghter te lai. Dawtu Pathian kan i lawm tuk hringhran tuzan chan ah a hmun zungzal dingmi thei tlai ding ah na kan fial bantuk in cu thei cu zeidah a si zeitindah kan cuanh lai timi cuanhnak na kan theihter i cu kan theihmi in cun nifatin kan nunnak ah kan caan hman ning ah kan rianṭuan ning ah kan chawva hman ning ah Bawipa a hmunmi lei ah kar a hlang kho ding kan sinak lai. Tuzan caan ah na bia a thei a ngaitu fanu fapa dihlak cungah hin a dawng kho lomi kan Pa Pathian na dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi hawikomhnak, daihnak, lawmnak, hnangamnak, nun chimhnak hna cu atu le zungzal dongcat loin hmun cang cin ko seh. Amen.